Leo, mi ta sinta akinan komo lider di Raiz, mi no por papia komo minister no. No, pa ta honesto ku bo, awor kinan e rapòrt kinan ta den proseso di hoor i wederhoor, dus nos ta bai hayele, Saba ta hayele pa duna komentarionan riba esaki i una bes ku esakinan finalisá, e rapòrt aki lo bira públiko. Dus den momentonan aki ainda nos mes no a risibié, nos ta haya presentashon regularmente meskos ku dirigente E Raad y tambe gerencia di Saba ta haya presentacion di unda e compania ta cu e investigacion. Awor ki nan a informa nos cu nan a finalisa, nan tin un un concept rapport cla pa bay manda pa asina ki nan tanto nos como gobierno, como Ministerio di Asunto di Adulto Mayor, pero tambe Saba por pasa door e proceso di hoor y wederhoor. Y una bes esey ta cla, nos lo zorg pa e rapport aki nan wordo publica. Dus esey ta unda e unda e ta awor aki nan. Dus idealmente nos tambe lo kier a mira e rapport aki nan nan ta cla di trempan caba, pero awor aki nan esey ta e proceso unda unda e ta y unda e ta pega.